guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau kasih tahu aku beli apa coba. Sekitar Nah, aku beli ini. Kalian penasaran kan apa dalamnya? Kita buka. Sekitar ini wow, apa ini? Kalian tahu nggak ini apa? Ini sepuisi. Oh my god. Ini. Dan apalagi ya isi di dalamnya? Oh my god, apa ini? Oh, slime. Kita buka. Nanti dulu, maaf ya guys. Dan ini ada lagi. Ini nggak tahu apa isinya. Nah, kalau penasaran, kita buka sekarang. Yang ini ya. Oke guys, nah ini dia slime. Ini slime, ini juga kayaknya slime. Nah ini kalian tahu apa? Squishy. Nah sekarang kita bukanya yang ini aja ya. Ini dari sini aja buka. Nah, oh my god, bagus banget suaranya. Ya ampun, bagus banget nih suaranya. Ini tuh kayak slime. Apa ya namanya ya? Aku nggak tahu sih. Aku main beli aja. Ini dia. Nah, sekarang kita buka apa coba? Slime, nggak tahu itu apa sih isinya. Sekarang kita ini. Kita buka. Kayaknya ini susah. Nah, oh my god, oh ini ada bolong-bolongnya ya. Oh my god, stretchy banget, tau, bolak banget. Suka sama slime ini. Udah ya. Ini kado kan. Ini dia slime-nya. Ini sih ya guys, itu ada suara berisik, itu suara kipas. Oke, kita tutup. Ini dia. Oke, jangan lupa di like dan subscribe ya guys. Bagi yang belum, tolong di subscribe dan di like. Bye, sampai jumpa kembali.